Mɛacu Ǧida, Lunis Amayas, Ḥalimi Amal, d wigi i yewwin s wudem unṣib ass n ssebt arrazen imezwura Mulud At Mɛemmer i tzabut i d-thegga tiddukla iselmaden n tmaziɣt di tezrigt-ines tis 9. Mɛacu Ǧida d tanelmadt uɣerbaz amenzu i Slim Musi Iwaḍiyen, Lunis Amayas d anelmad uɣerbaz alemmas Bni Ɛisi Muḥemmed Uẓeffun. Ma d Ḥalimi Amal d tanelmadt n tesnawit neɣ lycée Rabeḥ Sṭembuli n temdint n Tizi Wezzu. Ayagi yella-d i yiwet n tmeɣra meqqren deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Wezzu i d-ḥeḍren aṭas n yimdanen, gar-asen tayemmat n Nur Uld Ɛmara d yimawlan d wid diɣenni i yellan qedcen s waṭas ɣef tmaziɣt. Tameɣra-agi-ni d tagnit anda tesɛa inelmaden nniḍen iɣerbazen imenza, sin iɣerbazen ilemmasen akked sin tesnawiyin wwin ula d nutni arrazen useggas-agi-ni 2015. Sin imaswaḍen neɣ les inspecteurs imenza n tmaziɣt, Ɛli Lunis di Tizi Wezzu akked Bwira akked Belǧudi Malik di Bgayet, tuɣal-asen tejmilt ula d nutni di tmeɣra-agi. D tagnit anda diɣen imḍebbren n tiddukla iselmaden n tmaziɣt akked unemhal n yidles n lwilaya n Tizi Wezzu wwin-d awal ɣef leqdic-agi, ad sen-id-nsel. Yenna-d umusnaw-nneɣ ameqqran, Mulud Mɛemmri, yenna: "Ḥṣiɣ s wuguren d uhimi ara yi-d-yemmagren di tallit anda iɣil igezzem awal. Maca ččureɣ ul-iw d asirem akken ad heggiɣ usu ideg ara d-kkren wid ara ibeddlen taswiɛt. Am ass-a, idles imarrawen-iw ad yafeg s iferrawen-is." Ihi tiddukla iselmaden n tmaziɣt n Tizi Wezzu ad terr tajmilt i umusnaw ameqqran Dda Lmulud At Mɛemmer. Tajmilt i d as-nettarra nekni i Dda Lmulud, nettarra-yas-tt s wayen yessarem, s wayen yebɣa, s wayen yexdem. Imi akken yella d awal, zik wa ihedder-itt i wayeḍ, ass-a di lkaɣeḍ ad tt-id-afen ineggura. Imi ur nezmir ara ad d-nebder aselmed n tmaziɣt akken i t-id-yenna Ɛebḍella Ɛerqub, ad as-d-alseɣ, ilaq ad as-d-alseɣ. Mebla ma nebder-d Nur At Ɛmara, Ferḥat At Muḥend, Ferḥat Celmuni, Naɛima Ḥadid, wigi d iselmaden n 95. Rabia, Massa Rabia, ad tt-irḥem Rebbi, yakk d yiwet n tselmadt nniḍen, ad yessurfen, iruḥ-iyi yisem-is, d ɛeggu i ɛyiɣ. Akken ma llan inelmaden-agi, ma nerra-yasen tajmilt, tajmilt tameqqrant, uklalen tiddin-nneɣ deg ubrid alamma tutlayt tamaziɣt tuɣal d tunṣibt, yeɛni ɣas ulamma ar ɣur-neɣ d tunṣibt, yehwa-yasen ur sen-yehwi, nekkni ar ɣur-neɣ tutlayt tamaziɣt d tunṣibt. Uselmed n tmaziɣt di lwilaya n Tizi Uzzu asmi yebda di 95, imiren lukan ulac asirem, lukan lɣaci ur uminen ara s cci-agi, lukan bran i ṭṭbel deg waman, lukan kecmen s ixxamen-nsen, tili ur d-nettaweḍ ara ass-agi ɣer rreḥba-agi yesɛan azal tameqqrant, dagi deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer teččur u teɛmer. Tili di lwilaya n Tizi Uzzu ur yettili ara uselmed n tmaziɣt di yal aɣerbaz, neɣ tasnawit, neɣ deg uɣerbaz amenzu. Donc, ilaq ad yili usirem. Usirem ilaq ad yeɛmer, ad yeɛmer ulawen-nneɣ. Tameɣra-agi d tagnit diɣen n lferḥ ideg i d-yella ccna sɣur Ḥusin Weḥyun akked Ǧamal Kalun, akken tella diɣen i teḍsa sɣur Ḥriruc. Semmiḍ berra igezzem, adfel yas-d lqaɛa. Baba yerra-tt i uxemmem, Jeddi-s manda yisufa, yemma di taɛrict uham, amezwaru n ccetwa. Ɛla ḥsab akken ɣ-t-id-yenna Mass Mhenna Budinar, aselway n tiddukla iselmaden n tmaziɣt, ikkan deg warraz useggas-agi, 272 inelmaden iɣerbazen imenza, 80 inelmaden iɣerbazen ilemmasen akked 16 inelmaden n tesnawiyin. Belqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.